Peinture papier peint, parquet, stratif, sol, texture et PVC, issu démembrement, décoration. هذاك تقريبا Décor. Et pas comme le décor. يا سيدي يعني Ça fait de la joie. شوف شوف شنو دايرين de 30 à 60 toute l'année, c'est bien. 30 à 70% toute l'année. عندهم ما خلصوش. خليني ندلع. اه انت كي ما تخلص تجينيش انا كيما الطريق تقطعها traverse la route sans, mais c'est pas grave. La veste تاعك انا غادي نخليك هنايا تشوفه صح. لا نقرا لك برا نشوف غير ال manteau هنايا ولا نقرا شاه. نقرا لك برا. Mon petit frère il est dedans. Regardez les habits. Un truc social si vous voyez là. Non, je veux juste le mot social. Social. Social, ce qui veut dire. Je prends juste le mot là-bas, le bowling. Comme le truc de SOS raciste. Quand je suis allé au truc bowling là pour boire un café, appeler le SOS raciste, ça ne répondait pas. J'ai laissé un mail, ils m'ont pas répondu. Par rapport au social, c'est le social quoi. Je fais partie de quoi? Je suis dans la société et subir de racisme, hein, par rapport à la police, service, tout. Après décorer les choses comme là, les trucs de décoration. Mettre des enfants innocents, les manipuler, et moi, le but pour manipuler un père et la violence envers lui, en présence des enfants, et elle aussi en présence des enfants. Et te prendre comme un objet, quand elle est manipulée, elle faisait Mohamed Amin, comment on voit que je reste avec toi, papa, qui pleurait. Il m'a laissé un bon vocal quand il a pris le téléphone en Algérie. Pourquoi? Pourquoi le but? Comment dire? C'est pour que ça s'arrête. Comme il le sait qu'à chaque fois c'est moi que j'arrête les choses, c'est moi que je suis gentil, c'est moi que je suis doux avec eux. Mais eux, avec la provocation de service, ça porte, tu fermes ta gueule. Tu penses à tes papiers, tu imagines, tu fais un dossier, vas-y, fais-moi tout ce que tu veux. La vérité, il faut que ça sache. Même pas en position de faiblesse, tu as manipulé les enfants. D'accord, c'est toi que tu as appelé police municipale. Je sors de chez mes parents, je vais parler avec mes enfants, tu me prends en chasse, comme à chaque fois, comme là-bas, le truc, bien armé, ils sont dans la voiture. Je vais parler avec mes enfants, je vais vers là-bas et on dirait qu'ils veulent sortir. Déjà qu'il y a de la provocation juste avant la journée, c'est pour ça que je vous l'ai dit bien. On est mort de toutes ces choses, c'est normal, c'est l'État qui fait ça. Ça sert à quoi? Et moi, comme j'aime pas le mensonge, j'aime pas l'injustice, alors c'est des menteurs. J'aime pas le mensonge. En tout cas, et vous parlez de la décoration. Comme on met un enfant en danger, après on décore tout. On met tout bien, la maison bien, tout parfait. Et qu'il accepte le nouveau changement. D'accord? Et le passé, non. Le passé, il faut que je sache comment ça se déroule les choses. Et le monde, il faut qu'il sache. Le droit de l'homme a été bafoué. Mon droit d'être humain, mon droit d'être musulman et le droit des musulmans qui sont des enfants qui sont des musulmans, qui ont grandi en Algérie, ils étaient à l'école. Il y a mon frère qui sort peut-être, non. Ça, il faut que ça se sache. Et en voir. C'est, de toute façon, c'est elle la gagnante, c'est eux, sa famille, tout ça. Parce qu'on ne le prend pour des esclaves, non. Les Arabes musulmans, tout simplement. Comme je dis, comme des esclaves, c'est comme avant. Tu vois comment ils étaient habillés là, les Français, avec leur chapeau et tout le truc, et marcher là. Tu vois, et qui a le truc zoo là, je pars, zoo, qui a des humains dans le zoo. Ben, c'est ça qui me prend. Ils me prennent exactement comme ça. Mais maintenant c'est différent. Arriver à un point de, ça veut dire quelqu'un qui a sauvé quelqu'un, quelqu'un qui a sauvé quelqu'un, et quelqu'un qui c'est lui qui a mis quelqu'un en danger, manipulé tout ça, c'est lui qui c'est la victime, d'accord? Il te fait taire avec d'autres parce qu'ils font peur à l'autre personne pour qu'il se tait, il abandonne ses droits, et toi que tu es la victime dedans, ben, le monde, il faut que sache, ni la police, ni les gendarmes, n'importe, tous. Enquête. Écoute, je vais vous apprendre quelque chose. L'enquête, elle est là. Tu frère que sort, non? Elle est là, tu vois? C'est ça l'enquête. Tu vois? C'est ça l'enquête. Ça veut dire, et là, normalement, ils sont en même temps que je subis des harcèlements, non? Est-ce qu'ils ont appelé? Monsieur, il y a des gens qui vous harcèlent. Oui, monsieur, on y était. Oui, monsieur, on a vu. Oui, monsieur, on a vu avec les caméras. Oui, monsieur, on a vu avec les caméras. Il y a des gens qui t'harcèlent. Non. Non, ils n'ont pas appelé. Eh ben, ça veut dire qu'ils veulent te faire comprendre qu'on est complice dans l'histoire. Alors, là, tu parles d'eux, et là, ils te font le dossier. Quand tu parles de dossier, il y a le dossier qui se fait. Et après, on le donne au juge. Oui, monsieur, c'est lui. ها؟ أنا ما عنديش دراهم نسلفك 10 أورو. من جاية هذه؟ من جاية؟ من هاد من جهات ومن كانت؟ فتشني، هذه فتش فتش. شو هذا؟ تليفون. دارو interdit. فبريكا. بكري خاطر داروها لي هذه. بكري حقرة sans pitié. هذه بكري هذه، ما بعدها كانت الحقرة بزاف بكري. انا باسكو في سان غون. اسكيفون. تاع البولفار تاع المدرسة. واخا بزوج بوسات وقيله ولا ثلاثة تاع القش طالع باش نبيعهم. قلت لك كاين passage piéton على رب العالمين، ما تفهمش انت في راسك ولا كيفاش؟ تموت. انت راك داينا من بين موت الفرق. تاع الكارو ماشي كتكون ال CRS. خلص. كتكون ال CRS. منا contrôle انا كدير كارو فمي في العالم فمي عيدي. لا انا ما ديريش كيما هكا بكري هذه في الطارق. اللي ذاك القوري ضرب يمينه كانت كي كانت بالحمل بحمزة. قال لي قال بوليسي، قال لي روح داركم، شو راكم ديركم هنا انتم؟ زعما بلادكم والحرام. انا عيطت لهم على خاطر هذاك الشيء. هاو جاو ال pompiers وجنبوا البوليس. قال لي روح بلادكم. هذه وقت تكون في la tour في طارب. هذيك قبل la tour. ولاد الحرام. انا حرت عند la police poser plainte. كيف هذه حقرني، جاي ثلاثة بوليس، مراة وزوج. كي جا عيط معايا لهم maximum قاعد يبروفوكيني. بعد قعدت نكمل الدخان كي تنرفيت، قعدت نشعل الكارو، قعدت نكمل الدخان مع هذاك تاع ال pompiers. هي قال لي ما تكميش interdit، ما تقيش. قال لي ما تقيش تحتها. ولد حرام. وقال لي الاخر تاع ال pompiers قال لي ما ديرش عليهم، ما ديرش عليهم. انا من زاد مول الدار داو لي كلشي راه مسكين. قعدت نقول له voilà هذاك الشيء قالوا لي هذا règlement de compte. ما نبدا لا دروك ولا شيء قهوة ولا مش قهوة. روح جيب قهوة قهوة. طيب خلاص لا عندها قهوة ثلاثة. روح انا نقالك هنا. هذه تاعهم ولا تاع هذه تاع هذه وهذه تاع لازم تختار. ما كيشربوا قهوة دروك مادام ما كاينش صندريه بالك كاع انت بديت من هنايا. سقسيهم دخل لداخل سقسيهم. سقسيهم روح انا سقسيهم. هاك Mon petit frère est dedans. Regardez les avis. Un truc social, si vous voulez là-bas. Non, je veux juste le mot social. Social. Social, ce qui veut dire. Je prends juste le mot là-bas, le bowling. Comme le truc de SOS raciste. Quand je suis allé au truc bowling là-bas au café, appeler le SOS raciste, ça ne répondait pas. J'ai laissé un mail, ils m'ont pas répondu. Par rapport au social, c'est le social, quoi. J'ai fait partie, quoi. Je suis dans la société et subir de racisme, hein, par rapport aux produits, services, tout. Après décorer les choses comme là, les trucs de décoration. Mettre des enfants innocents, les manipuler. Et moi, le but pour manipuler un père, la violence envers lui, en présence des enfants, et elle aussi en présence des enfants. Et te prendre comme un objet. Quand elle est manipulée, elle faisait Mohamed Amin, comment on voit que je vais rester avec toi, papa, qui pleurait. Il m'a laissé un bon vocal quand il a pris le téléphone en Algérie. Pourquoi? Pourquoi le but? Comment dire? C'est pour que ça s'arrête. Comme il le sait qu'à chaque fois c'est moi que j'arrête les choses, c'est moi que je suis gentil, c'est moi que je suis doux avec eux. Mais eux, avec la provocation de service, ça porte, tu fermes ta gueule, tu penses à tes papiers, tu imagines, faire un dossier, vas-y, fais-moi tout ce que tu veux. La vérité, il faut que ça se sache. Même pas en position de faiblesse, tu as manipulé les enfants. D'accord, c'est toi que tu as appelé police municipale. Je sors de chez mes parents, je vais parler avec mes enfants, tu me prends en chasse, comme à chaque fois, comme là-bas, le truc, bien armé, ils sont dans la voiture. Je vais parler avec mes enfants, je vais vers là-bas, et on dirait qu'ils veulent sortir. Déjà qu'il y a de la provocation juste avant, la journée, c'est pour ça que je vous l'ai dit. Après, on est marre de toutes ces choses, c'est normal, c'est l'État qui a fait ça, ça sert à quoi? Et moi, comme j'aime pas le mensonge, j'aime pas l'injustice, alors c'est des menteurs. J'aime pas le mensonge. En tout cas, et vous parlez de la décoration. Comment on met un enfant en danger, après on décore tout. On met tout bien, la maison bien, tout parfait. Et qu'il accepte le nouveau changement. D'accord? Et le passé, non. Le passé, il faut que se sache comment ça se déroule les choses. Et le monde, il faut qu'il sache. Le droit de l'homme a été bafoué. Mon droit d'être humain, mon droit d'être musulman, et le droit des musulmans qui sont des enfants qui sont des musulmans, qui ont grandi en Algérie, ils étaient à l'école. Il y a mon frère qui sort peut-être, non. Ça, il faut que ça se sache. Et en voir. C'est, de toute façon, c'est elle la gagnante, c'est eux, sa famille, tout ça. Parce qu'on ne le prend pas des esclaves, non. Les Arabes musulmans, tout simplement. Comme je dis, comme des esclaves, c'est comme avant. Tu vois comme ils étaient habillés là, les Français, avec leur chapeau et tout le truc, et marchaient là, tu vois, et qui a le truc zoo là, je pars, zoo, qui a des humains dans le zoo, c'est ça qu'ils nous prennent. Ils nous prennent exactement comme ça. Mais maintenant c'est différent. Arriver à un point de, ça veut dire quelqu'un qui a sauvé quelqu'un, quelqu'un qui a sauvé quelqu'un, et quelqu'un qui a, qui, c'est lui qui a mis quelqu'un en danger, manipulé, tout ça, c'est lui qui c'est la victime, d'accord? Il te fait taire avec d'autres parce qu'ils font peur à d'autres personnes pour qu'il se tait, il abandonne ses droits, et toi que tu es la victime dedans, le monde, il faut qu'il sache, ni la police, ni les gendarmes, n'importe, tous. Enquête, écoute, je vais vous apprendre quelque chose. L'enquête, elle est là. Tu frère que sort, non? Elle est là, tu vois? C'est ça l'enquête. Tu vois? C'est ça l'enquête. Ça veut dire, et là, normalement, ils sont en même temps que je subis des harcèlements, non? Est-ce qu'ils ont appelé? Monsieur, il y a des gens qui vous harcèlent. Oui, monsieur, on y était. Oui, monsieur, on a vu. Oui, monsieur, on a vu avec les caméras. Oui, monsieur, on a vu avec les caméras. Qu'il y a des gens qui t'harcèlent. Non. Non, ils n'ont pas appelé. Eh ben, ça veut dire qu'ils veulent te faire comprendre qu'on est complice dans l'histoire. Alors, là, tu parles d'eux et là, tu fais le dossier. Quand tu parles d'eux, tu parles du dossier, il y a le dossier qui se fait. Et après, on le donne au juge. Oui, monsieur, c'est lui. ها انا ما عنديش دراهم نسلفك 10 اورو. من جايه هذه؟ من جايه؟ انا عند من جات ومن كانت. فتشني هذه، فتش فتش. اه شنو هذا؟ تليفون. لا garé garé interdit. شو بريكا؟ بكري خاطر داروها لي هذه بكري. حقرة sans pitié هذه بكري، هذه ما بعد كانت الحقرة بزاف بكري. انا كنت في سان غون اسكيفون تاع البولفار تاع المدرسة، واخا بزوج بوسات وقيله ولا ثلاثة، المهم تاع القش طالع باش نبيعهم. هاي قلت لك كاين passage piéton، رب العالمين، ما تفهمش في راسك ولا كيفاش؟ تموت. انت راك داينا من بين الموت، عارفك. تاع الكارو، تاع الكارو ماشي كتقول ال CRS. خرج. كتقول ال CRS منا contrôle contrôle، انا كنت داير كارو فمي في العالم فمي عيدي. لا انا ما ديريش كيما هكا بكري. هذه في الدار اللي هذاك القوري ضرب يمينه، كانت كي كانت بالحمل بحمزه، قال لي قال بوليسي هو، قال لي روح داركم، شو راكم ديركم هنا انتم؟ زعما روح بلادكم والحرام. انا نعيط لهم على خاطر هذاك الشكي هاو جاو البومبيه وجاو البوليس، قال لي روح بلادكم. هذه كنت تسكن في la tour. في طارب هذيك قبل la tour ولاد الحرام. انا رحت عند la police poser plainte، كيف هذه حقرني، جات ثلاثه بوليس، مراة وزوج، كي جا عيط معيط لهم maximum، قاعد يبروفوكيني، قاعد نكمل الدخان، كي تنرفيت قعدت نشعل الكارو، قعدت نكمل الدخان مع هذاك تاع البومبيه. هي قال لي ما تكميش interdit، ما تقيش، قال لي ما تقيش تحتها ولد حرام. وقال لي الاخر تاع البومبيه، قال لي ما ديرش عليهم، ما ديرش عليهم. انا من زاد مول الدار داو لي كلشي غير مسكين، قعدت نقول له voilà هذاك الشيء قالوا لي هذا règlement de compte. كما نبدا la drogue ولا شي ولا قهوة ولا مش قهوه. روح جيب قهوه قهوه. طيب خلص لا عندها قهوه ثلاثه. روح روح، انا نقالك هنا. هذه تاعهم ولا تاع هذه؟ تاع هذه وهذه تاع، لازم تختار. ما كيشربوا قهوه دروك مادام ما كاينش cendrier، بالك كاع انت بديت كمين هنايا. سقسيهم، دخل داخل سقسيهم. سقسيهم. روح انا سقسيهم. هاك 18 minutes 31. Apparemment, il y a une poubelle par là. Qu'est-ce que je voulais dire? J'étais en train de parler avec mon petit frère par rapport. Ah oui, il y a une poubelle là-bas. Il y a même la poste. Waouh. Par rapport au corps qui s'est mis en position de défense. Parce que je tremble quand je descendais, le stress et tout ça. De chez moi, et là je sens trop le froid. Et le corps s'est mis en position, il envoie des trucs, position de se défendre. Comme quoi je suis en mouvement de, comment dire, en marche. Ma journée, elle est sur de stress. Ouais. Tu dis quoi? Ça goûte؟ دي اختك تروح، انا بغيت تروح، انا طالع لك، انا ما كاش مشكل. خصني فيستا، خصني manteau. عندهم هنا. عندهم manteau بصح. عندهم فيستا بصح غاليين شويه. شحال؟ 35 اورو؟ انا عاقل كيابي كنت شري عليهم manteau بكري طارد. كيابي من هيك. costard. راح سيليو سيليو ولا جيل، عمو يبغي سيليو، كاين يبغي سيليو. هادو ما عندهمش، هادو تاع sport. تاع صحاب الدراهم لا. يلا. تاع ski. C'est bien qu'on est rentré ici quand même. Hein. On est Manipuler des enfants. C'est leur du bien, la joie, pour gagner leur cœur. Et en même temps leur montrer leur père et une position de faiblesse. En ce moment, on est bien, comme la chaîne. On regarde les prix. Oui, ça aussi. Là maintenant, il est tout gentil, tout doux, tu vois, quand tu prends une chose. Mais avant en Algérie, eux, elle surtout, tout ça, elle, on va dire, en Algérie, c'était tout le temps du brusque, des gestes brusques. Tu vois, des trucs comme ça, tu poses ça. Des gestes brusques, là, comme ça, rapides, là. Et moi, j'étais tout juste bien, comme mes enfants, tout. Parce que je sais que tout ça, ça joue dans la psychologie de mes enfants. Mes enfants, comme ils sont, Hamza et Mohamed, maintenant, c'est pas eux. Ils ont des comme ça, c'est moi. Et ça, je le dirai au monde entier. Oh, 144. Le tabac à Auchan, mesdames et messieurs. J'ai comme mon petit frère. J'ai fini d'acheter un briquet. Là, je vais rentrer dedans, je promets à ma mère d'acheter du Danone, pourtant j'ai pas d'argent. Et voilà le croisement. Ce serait bien d'entendre un mot. مذهبة ودرت لنا هنا. شو قلت لي؟ مذهبة ودرت لنا هنا. مذهبة مسكينة صايد مسكينة راه عيانة. هذاك النهار على بالك بويا خوفني بويا احمد مذهبة. بويا احمد كان مريح en face وانا مريح en face عند في البيس. قال لي وكانت الليل، قال لي قالت كي قلت لي على الكاطو باش نروح لكارفور نشري الكاطو من ال Super U. قال لي عبك ماشي شوف ورانا. خوفني قلت له بويا ما تخوفنيش، راه معاك نوصلكم حتى الدار ولا لا؟ قال لي c'est bon. ومن بعد كي وصلوا مذهبه قالت لي من بعد باللي عبك ما عرفتش كاع ورانا قاعد تقول له ورانا. عالم الكبر برا ما يدير. On a ramené une cuillère avec lui pour goûter. Le monsieur là. Parce que je suis chaud, mon frère il va acheter pour Ryan. C'est son anniversaire. Et toi aussi tu vas ramener une cuillère avec toi pour goûter? سقسيه لا عطاك المغرف. Demande-lui s'il te donne la cuillère pour goûter. La cuillère qu'il a. Hein? Oui. On arrive pour le rayon yaourt, yaourt, fromage. Ça me rappelle quelque chose. Ah oui, il y a Auchan là-bas à Pamiers. Ça m'a fait rappeler. Comment ça se fait que ça vient d'un coup le... Je l'avais dit à ma mère, je te ramène du yaourt. Et là, le yaourt, je prends celui-là, que l'aime avec du... Qu'il y a des trucs dessus dedans. Il faut pas que ça coûte cher, déjà que j'ai pas d'argent. Combien coûte celui-là? Comment ça s'appelle? Banier, là c'est quoi? Banier ça s'appelle? Comment ça s'appelle? En fait, nous les musulmans on fait pas l'anniversaire. Alors, c'est différent, non? C'est bien ça. Et après montrer aux enfants, les manipuler sur ça. Les ramener ici, faire des anniversaires. Je me disais, je prépare les bains dans ça au début, hein. Alors je vais parler avec mes enfants. M'empêcher de parler avec mes enfants, ou même je subis des harcèlements. Tout ça, bien sûr, bien fait pour les manipuler, les pauvres gamins. C'est pour ça qu'il faut pas se laisser faire, dire la vérité. Fier d'être musulman, Droit international qu'ils ont signé, tous les pays. Alors si en cachette vous me faites vivre la torture psychologique, les harcèlements psychologiques, les harcèlements physiques, pour qu'on abandonne notre droit, et mes enfants n'étaient pas ici grandis pour qu'on soit dans la société comme il faut que ici en France. D'accord? On respecte tout ça et on ne parle pas de trucs politiques. Ils étaient en Algérie, mes enfants. Ils ont subi des racismes, toutes ces choses, les partis, toutes ces choses-là. Mais elle a toujours été complice. En Turquie, ils subissent des harcèlements, surtout qu'ils ont subi mes enfants. Tout le monde doit le savoir. Après, ils ont allé grandir en Algérie. Ils partaient acheter mon fils Mohamed Amin était content, Mohamed Amin, Hamza. Ils voulaient même que je m'engueulais avec le téléphone, la provocation, en même temps elle qui me provoquait eux. Et ils ont dit qu'ils voulaient rester en Algérie. Même eux les décident, regarde, ils voulaient rester en Algérie. D'accord? Voilà, et manipulé et bien. Il n'y a pas meilleur que d'être ici en France. Tout est bien, parfait. Est-ce que c'est ça ou tu veux être en Algérie, la pauvreté et tout ça? La pauvreté, tout le temps le problème. C'est avec ça. C'est mettre des problèmes et accuser et les manipuler sur ça. Et en même temps mettre le père en position de faiblesse pour qu'il voie qu'il ne peut rien faire en fait, c'est une position de faiblesse. C'est pour ça qu'il y avait des harcèlements policiers en même temps que je parle avec mes enfants, qui étaient en Algérie, toutes ces choses. Provocation, et après comprendre, de faire comprendre aux enfants, regarde, oui j'ai été complice, oui, je suis ceci, ceci. Parce que maintenant elle a plus de voix, elle a plus les choses, mais regardez tout est bien, tout est parfait. Et sans le dire, c'est plutôt pleurer, je ne sais rien comment les manipuler. Je sais pas. J'ai été avec la violence, manipulation avec la violence, ça on l'a compris. Mais le gentillesse, tout ça, je sais pas comment l'expliquer. Il faut que je la voie pour vous expliquer bien les choses. Juste que j'ai. Comment dire? Pas. Eh, j'ai remarqué un truc là. J'ai quoi? Citron. Ingrédient. Génocide. Génoise. Comme un truc génocide. شا Black Store. بتروح تشوف داخل عادي. روح شوف. وين شوف ال manteau شوف فيستا اللي عندهم بالك عندهم 20 euros هكا ولا 19 ولا 10 euros. Oui, génocide, oui, le truc, il faut poser plainte, il faut pas se laisser faire, c'est ça le truc. C'est un rapport avec génocide. Comment expliquer? Ça veut dire effacer quelqu'un. Comme j'ai vu une vidéo, قلت لك واه. Madame, سقسيها. On peut poser. زواقة قلنا كلاوة. Ça veut dire enlever du groupe et le mettre dans un autre groupe. Le racisme, ça veut dire le forcer par la peur. Bonjour, par la peur. Et comme j'ai vu ça, je me suis dit oui. La loi qui dit ça. Comme quoi, par la peur, et de l'enlever d'un groupe, là où il a grandi avec ça, et le mettre dans un autre groupe avec de la peur. Et comme l'enfant il est petit inconscient, de la peur, ça le fait d'avancer en fait. Parce qu'il voit que c'est eux les plus forts, dominants en fait. Il va avec le dominant. Tu vois? Comme là par exemple les harcèlements, services policiers, toutes ces choses-là, ça te fait moins dominer quoi. Parce que je vois que c'est ça qu'ils veulent, que je médiatise et ça va me faire du problème. Alors je me fais dominer en fait, je vis la vie qu'ils veulent et pour pas avoir des problèmes en fait. On va à pas avoir de conséquences dans ma vie. Et en fait là maintenant ça est trop tard. Le mieux c'est de dire, oh, où est parti mon petit frère qui a disparu? Où il est parti celui-là? Bon. On est parti. Je l'appelle Chouchou, ou je pars en micro le dire. Chouchou, où tu es, Chouchou? Il doit être quelque part par là. Il a disparu, hein. Où il est? Ah, il est là. Il est là. Il est juste là. Le reste des manteaux, il faut que je regarde. Chouchou. غادي نشوفو manteau نقارع لك اللي عند الباب، صح؟ ها. دابا غير تشوف تفيريفيو، صح؟ هاي انا نشوفو je regarde les manteaux. Les manteaux 15 euros, 20 euros. Ça suffit, 3 minutes. En fait, les Ferroblus qui sont. Les Ferroblus qui sont. C'est ça, en fait. Parce qu'ils sont inconscients, jouent sur leur inconscience. Et aussi qui sont innocents, ce sont des enfants. Ils jouent avec la peur et la terreur. Attends, là je trouve pas de montant. Là c'est des cabines. Je vais aller là-bas l'attendre qui finit, c'est bon. Peut-être je demande à la dame. On laisse parler avec la dame. C'est pas grave, je vais rester là-bas attendre. De toute façon, je vois pas. Sinon je l'ai revu les manteaux. Je vois pas grand-chose. C'est marqué magique. Ouais. Jouer avec les propres des enfants inconscients, innocents. Sur des choses de bien. Comme le truc là et tout ça, le dessin animé. Les crêpes. Là-bas, il y a marqué enfant si vous voyez le truc. Enfant. Les enfants, tu vois. Là, il y a marqué un dessin de bébé. Vous voyez là. Les pauvres enfants. Courir. C'est un magasin, ça s'appelle Courir, ça. Courir. Tu cours vers l'espoir, vers que ça s'arrête, vers le bien, vers la domination. Tu diminues en même temps. Tu cours à t'en sortir. Mais un adulte, c'est pas pareil comme un enfant. Comme je dis, un enfant, c'est inconscient et innocent sur les choses. D'accord? Comme Mohamed Amin montre le truc de vaccin, comme je dis, ce qu'il a subi Hamza, petit, je m'en pas Hamza aussi, parce que moi, c'est moi que je le rendez-vous. Il maltraitait les enfants, taper fort, je crois que le sang qui sort, mais fort, hein, le sang qui sort. Un vaccin, on fait pas ça. Et c'était des petites mots avant. Et aussi, elle me dit, à l'hôpital de Tarbes, il m'a agressé sexuellement, le truc du docteur. Tu le vois bien, ce qu'il fait. Pourtant, j'ai rien vu des trucs, c'est un docteur. Et, tu vois, je le savais que tout ce qu'elle voulait, c'est créer de la violence, de le provoquer pour montrer quelqu'un de méchant. Comment casser dans le truc de la porte et tout ça. Eux, ils l'ont compris, ils ont devoir à profiter de ça. D'accord? Tout simplement. Et si vous voyez que je fais ça, ça arrive, oui, parce que je le sais très bien, ne vous inquiétez pas. Parce que ils n'étaient pas honnêtes. Ni c'est prétend service, qui prétend la police, la plainte, tout. Ils m'ont pas appelé, ils n'ont pas fait l'enquête, tous si long que mes enfants. Et Marcel, en même temps que je suis en train de pleurer pour mes enfants, déprimé, tout ça, je prenais pas soin de moi. Harcelé, toutes ces choses. Alors, toutes ces choses-là, ça m'a fait ça. Et ça sert à rien de toute façon déjà que mes enfants arrêtent de voir. Là, par exemple, là j'ai rendez-vous, je vais voir j'ai des rendez-vous au CRAT et tout, et après j'ai un logement, tout ça. Au début, il n'y avait pas de harceler pour le travail, comme vous savez, le travail, Anaïs, toutes ces choses. Pour pas que tu puisses avoir le droit de récupérer tes enfants, avoir leur garde et toutes ces choses. Comme un père, mais comme tu es un arabe, ferme-la. Tu es un arabe musulman, tu la fermes. Et comme je disais, attendez, parce que là, je suis un peu, ça fait mal de parler de souffrance, j'ai pas envie. Essayer de coloniser, comment coloniser le cœur, la peur des gens, et après coloniser avec la gentillesse et tout. On disait à Mathieu, il joue avec Hamza, Hamza il a fait la voiture, il jouait avec lui, il a montré bisous bisous, en train de s'embrasser, sa soeur s'embrasser avec son copain. D'accord, pourtant mes enfants étaient musulmans, ils sont musulmans, ils étaient en Algérie, d'accord, pour que vous compreniez le but. C'est elle qui a changé, elle n'a jamais été musulmane de toute façon. C'est elle qui a changé. M'a ramené là-bas pour tout ça pour montrer les slams. Donc, il connaissait son pote musulman, bah, jouer avec ce jeu. Pas de problème, jouer avec ce jeu. Il a le droit d'être musulman. On m'a pas laissé d'être musulman de toute façon. Mes enfants aussi, mais en tout cas, on va jouer avec ce jeu. Je disais autre chose, je me repose juste un petit peu et je continue. Et c'est écrit à vie. C'est fermé peut-être. Voilà. Il y a des gens qui se changeaient. Moi j'étais en train de regarder des trucs. Et le truc de cabine pour se changer. Il y avait une qui a mis rentré ses mains vers mon sac à dos. Elle est juste sur la cabine à côté. Et j'ai juste le temps de regarder, il y avait son mari bien costaud, alors je savais pas quoi dire, je m'en foutais. Attends, non, t'es sûr? Ouais, bien, 55 euros quand même. Il y avait. شوفوا هنايا. Non, il n'y en a pas. Moi, je m'en sors. Prochaine station, Roseraie. Estação Benento, Rosedo. Argoulets. Estação Benento, Argoulets. Station Argoulets. Chaud. Station Balma-Gramont. Station terminus. Tous les passagers sont invités à quitter la rame. Station terminus. Station terminus. Veuillez ne pas monter dans cette rame. Station terminus. Veuillez ne pas monter dans cette rame. Bottom. Allez. Ah. خلاص على خويا قهوة. انا ما خلص على خويا قهوة. راه ايه باش يدير قهوة كابوتشينو. قهوة غير دير قهوة. قهوة. لا ما ديرش قهوة، شو تولف لا يشرب كابوتشينو. ما ديرش قهوة، يولف القهوة. بويا احمد ما يجمعش القهوة، باك قال لي ما يجمعش القهوة، انا c'est normal يجمع القهوة. يا كان بابو ما ياكلش برا. قال له عادو كيش. هذا الشيء راني نقوله لك بالك ما يديرهاش، راه يعني تفاصيل ما دير القهوة شحال من خطرة يروح القهوة معاك. غير تاع مونستير فري. والحاجة اللي مولفها بالصور ولا مولفها بالخوف. كل ما بلاصة يشم حاجة. شفت الترام ماشي من الزطلة. لا شميت الخراط غلاوين. لا انا شميت الزطلة الترام. قلت يا شنو وقبل كانوا واحدين باللوطه تماك معمرين قبل ما نوصلوا الترام كانت واحد اللوطو هكا فايته كانوا الناس فيها الداخل قر. وهذيك الشيء magasin هذاك بيوسف شو الشيخ خطيك نروحوا لهذيك وصايب. واش كاين الجاي ولا نبيعها خرجت عليهم. يا ويلي. طيب الاخر هما عليهم ولا لا؟ خطيك هادشي تينيساس ما عرفتش.